Hallelujah, praise the Lord. Aji ami apni khan samai te message ekta loi kena ahi ase. Etu toh ami laga experience ekta apni khan logote janai dibole mon hoa karne etu message loi kena ahi ase. Kiman jon etu video te join kuri kena sai ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam etu janai di ase. Ami notun ghor te ahi kena aji first time etu video banai ase. Ami ghor shift kuri kena apni khan logote etu message khan ani bole bi time napai. Aro moi laga viewers khan logote moi phone kuri kena kotha kuri bole bi time napai kena enika busy thaki jai. Etu aji he ami time pa karne etu message ekta pohonchai dibole mon hua toh ki ase koile toh, ajikali chutu bacha thaka khan aro pregnant thaka khan, etu khan nimite ami message ekta ani bole moi laga mon te kotha kuri ase. Kile mane etu bacha duita tinta enika thaka ama khan pra ami ke phone kura toh bacha khan ke sabole etu tension hua laga etu phone kuri thake. Etu karne moi laga experience aro moi Bible te pa laga etu ekta duita enika koi dibo. Kiman jon pra join kuri kena sai ase, apni khan sob welcome kuri kena loi ase. Apni khan sob assist kuri bole karne Isor ke prarthana kuri kena hunibi de koi kena etu janai di ase. Bacha khan dangor hua khan nimite toh important toh nohobo pare, aro moi pra bi bishi experience enika hobo pare. Hoile bi apni khan bi nijor laga etu bacha laga maiki khan aro bacha khan enika maiki bacha khan apni la jai kena thakile, nohoile apni la ghor te maiki notun ahi kena thakile, takhan ke samjhabole bi nijor pra jania upor te etu Bible base toh loi kena koi dibi de koi kena etu share kuri kena janibole karne moi etu request kuri ase. Ami khan ketia chukri thake, etu piche te ami khan shadi kuri, aro shadi kuri kena thaka time te bacha ekta ahi jai, aro etu bacha aha time te ami khan kinika hobo, manu pra koi thakile bi ami khan experience hoa piche te toh, ami khan logote ahi ja piche te toh ami khan mon chutu hoi jai, aro kinika sabo na koi kena enika mon diktar thake. Enika hua time te bi Isor logote prarthana kuribi. Etu moi laga experience ekta moi koi dibo. Etu la age te moi etu Bible ekta moi puri dibo. Proverbs chapter 2:1 pra enika saile toh ena likhi kena ase. Moi la bacha, apni pra moi la kotha khan loise koile toh, aro moi laga rule khan toh apni la mon te rakhile toh, etu wisdom knowledge etu te apni laga kan etu huni thakise koile toh, etu huni bole etu wisdom knowledge apni la mon te, mon uphale jaise koile toh, huni bole mon thaka etu jaga te apni la mon dise koile toh, apni search kuri bole para laga wisdom knowledge te matile toh, etu huni bole jani bole laga wisdom knowledge te apni pra hala kuri kena matise koile toh, apni etu poisa nishina, poisa toka bisaria nishina, sona chandi bisaria nishina, ena bisarise koile toh, lukai kena thaka etu dhon pati etu bisaria nishina apni bisarise koile toh, apni logote Isor pra, Prabhu Jisur jani bole, aro tai laga wisdom knowledge etu pabo. Kile mane Isor pra wisdom knowledge di ase, aro tai laga muk pra wisdom knowledge toh ulai di, tai laga muk pra wisdom knowledge toh ulai di, enika likhi kena dikhi ase. Etu nishina ami khan laga life te Isor laga kotha he mon di kena ena jaise koile toh, ami khan moi nishina education thik thak napa manu hoile bi, Isor logote he prarthana kuri, aro tai laga role toh ki ase etu chulai kena jaile, aro wisdom knowledge thaka khan logote sati, satini enika thakile toh, aro dangor didi ama khan logote ami khan enika thaki kena jaise koile toh, ami khan laga gyan te etu wisdom knowledge any sufficient enika nathakile bi takhan laga copy kuri kena ami khan ena jabole pare. Aro takhan laga wisdom knowledge pra ami khan ke bi tai khan pra hika jaga bishi thake. Aro etu he nohoi kena Isor logote prarthana kuri kena etu Bible te hodai saise koile toh ami khan ke Isor pra jani bole aro buji pabole aro ami khan any mon di kotha kuria nishina enika ahi jai. Etu karne ami laga experience etu Bible te sa time te bi etu bacha time pra moi Isor logote morom kura aro tai laga words te, tai laga kotha te ami mon di kena aro enika Isor laga kotha koa khan logote hodai din takhan logote best friend banabole ami try kuri thakise. Etu karne moi bi enika moi laga didi aro moi ke hikabole manu thik nathakile bi ami laga satini khan aro didi ama khan logote, dangor khan logote ami thaki kena ja time te, nohoile kot kot jaga te hoile bi seminar enika koile toh ami laga wisdom knowledge manu pra chor kuri loa nishina ami attend nokurise koile toh enika bhabna kuri kena moi hodai etu seminar etu khan logote attend kuri thakise. Medical laga line te hoile bi, aro etu eni family te kinika cholai kena jabo, etu khan laga sabji kinika pakabo, aro biscuit khan kinika banabo, aro sabun khan kinika banabo, flour khan kinika sabo, etu khan laga seminar, aro etu mushroom laga seminar, etu khan sob te moi attend kuri kuri kena medical side te bi etu laga training khan, ami khan first aid etu khan kinika ami khan logote thakibo, etu khan laga seminar dise koile toh ami bacha chutu bukhi kena hoile bi moi enika attend kuri thakise. Etu pra ami laga life karne bishi etu support ekta hoise. Etu karne apni khan bi ghor te buri bura hoi ja khan jai thaka pra toh apni laga ghor te notun chukri khan nijor laga bacha pra chukri khan loi kena thakile toh nijor pra etu buri ama khan pra toh ghor sai kena etu khan pathabole try kuribi. Nohoile takhan toh ghor kam kuri kena rakhibo aro purana manu khan enika seminar te jai thakise koile toh nijor eke logote thaka khan logote hika time te kunuba pra toh lobole mon nathaka enika bi thake. Etu karne seminar te aro ki ki training khan enika etia toh jaga jaga sob te enika free medical etu khan enika seminar khan di thake. Etu time te apni khan laga nephew khan aro nijor laga bacha khan bhal sabole karne enika pathai dibi de koi kena moi ama khan logote aro grandmother khan logote moi etu kobole mon ase. Aro moi laga experience pa toh moi toh koa nishina moi laga mota toh etu army ase, etu karne hodai moikhan eke logote nathake. Etu chutu bacha pukhia time te bi aro chunam kura time te bi aro chunam kuri kena chutu bacha thaka time te bi ami toh ekla hi thake. Etu karne moi Isor logote he moi laga best friend nishina, moi laga didi, moi laga ama nishina he moi tai ke Isor logote he prarthana kuri thake. Rati 2 baji, 3 baji enika uthi kena hodai moi tai laga wisdom knowledge etu mangi kena prarthana kuri thakise. Etu pra moi tai pra ami ke ki mon te yad ahibo etu kura time te bhal hoi jai, bimar toh enika thaki kena ahise. Moi ekdin moi laga chukri dangor toh enika humabole time par hoi kena tai toh eman bodmas kuri kena berai ase. Moi toh aro second bacha toh tai dud kha time thakise, etu sa time te tai toh achanak pra etu 9 baji enika, rati 9 baji enika te tai toh giri kena bakos pra tai laga chin etu toh enika kati dise, enika kati di kena kandi thaka time te bi moi toh moi tai ke ki kuri dibo? Iman rati te manu sob humai jaise aro tai toh enika jokhom hoise. Hospital te loi jabole bi baba toh nai. Etu pra moi ki hoile bhal hobo koi kena moi Isor logote prarthana kurise. Etu time te moi laga mon te khani kha manu etu opium kha khan moi laga mon te yad ahise. Etu pra moi ke etu toh Isor pra moi ke dia knowledge ekta ase koi kena moi polai kena jai kena takhan opium kha laga ghor te jai kena moi ke etu apni khan pra khai thaka etu laga olop hoile bi dibi na enika manga time te takhan pra khai dia laga kapra purana khan etu khan jama kuri kena takhan kha laga piche etu rakhi thakise, etu purana khan bi dise aro notun bi olop kati kena dise. Etu pra moi etu purana kapra khan toh boil kurise, etu laga pani pra moi tai laga ghao toh jokhom hua toh moi etu malis kurise. Enika thula piche te, etu thula piche te aro takhan pra nakhai kena chutu ekta dia etu hali kena eni charta panchta nishina toh silabole thakise hoile bi etu hali kena moi etu penet hali kena rakhi dia etu piche te eni kacha kacha pra etu ghao nohoi kena enika bhal hoi jaise. Aro etu ekta aro tai kol toh bishi khushi pai thakise bacha time te, etu kol khai kena etia toh pet phuli kena enika bimar hoi thake. Etu pra moi etu bimar hua time te bi manu kon bi nai. Etia toh tai tate pet laga bimar ola pra etia toh tai toh muribo nishina, suku bi boga hoi kena enika na, enika thaka time te bi moi Isor logote prarthana kurise. Isor, apni pra moi laga chukri toh muribole nidibi. Isor, apni pra tai toh ulti kuribole dibi koi kena moi bishi Isor logote prarthana kuri kena tai laga pet te moi kerosene olop loi kena halise. Etu kerosene olop hali kena Isor logote prarthana kuri kena moi enika pet te thuri kena kandi thaka time te ami kinaka prarthana kurise enika tai ulti etu kol toh eman chutu bacha ase hoile bi tai etu khabo koi kena moi ekta dia piche te bi aro tai duibar mangi aro duita dise, etu kha piche te bi aro moi pra nadikhi kena bi tai logai kena enika kha pra tai laga pet phuli kena enika bikha time te bi moi Isor logote kotha kura toh tai ulti kuribole te bi enika ulti nokurise koile toh etu bacha toh etu bimar pra moribole ase koi kena Isor logote bishi kandi thakise. Etu time te hosa bi tai ulti kuri kena tai laga bimar toh bhal hoi jaise, tai pet bikha toh. Enika Isor pra moi laga chukri dangor enika bishi kam kura, moi laga prarthana te answer kura, etu bishi log kuri kena ahise. Etu pra moi ke 1 baji, 2 baji te bi moi any time te any phone kuri bi enika koi dia pra bacha khan bimar ase, aro enika pet te thaka bacha khan enika ase koi kena apni khan pra moi ke phone kuri dia time te bia pai ase na ki enika bhabna nokuribi. Hoile bi ami khao thik thaka tak toh moi uthi kena apni khan karne moi ke dia etu wisdom knowledge toh dibi de koi kena hodai ami apni khan nimite prarthana kuri. Aro apni khan bi etu James chapter 1:4 te koa nishina, apni khan wisdom knowledge pra olop kumti kumjori ase na ki, apni khan pra wisdom knowledge mangi kena prarthana kuribi, ami apni khan ke etu wisdom knowledge toh dibo enika koi kena ase. Etu nishina apni khan bi wisdom knowledge etu mangi kena Isor ke dise, mangise koile toh Isor pra apni khan laga mon te ahi jai, bhabna te. Etu khilaile bhal hobo na ki, tinga khilaile bhal hobo na ki, nohoile mitha khilaile bhal hobo na ki koi kena ami khan laga wisdom knowledge te eni ahi jai. Aro moi laga chukri toh first etu bacha toh ek din bi etu kom bhat toh olop 1 kg nishina pakai kena moikhan khuri pukia din te enika khuri pukhi kena thaka khan logote olop olop bhag kuri kena khilaise aro etu kha piche te tai ke bi olop dise. Dia toh tai ke komti hoise koi kena enaka kandi ase. Etu time te tai chutu baba pra bi toh apni ke napungchi koile toh moi laga bi khabi koi kena dia pra moi nadibi, bacha chutu ekta te enika kom bhat toh iman bishi nadibi enika koile bi tai eko nohoi, tai khabole mon thakile eko nohoi koi kena tai laga bi loi kena khilaise. Aro utu rati toh tai enika pet bia hoi kena eneka kandi aro moribo nishina enika hua time te bi Isor logote moi bishi prarthana kurise. Ena prarthana kuri kena thaka time te ami ke etu bhabna ekta ahi jaise. Etu time te ki ase koile toh etu moikhan majik koi, etu khuri laga tinga ekta toh, etu chutu chutu tinga toh etu loi kena Ao manu pra toh thangmuk koi, etu tinga toh loi kena moi pani te boil kuri kena tate aro murgi laga panka etu rakhi thakise, etu murgi laga panka toh jui te julai kena tai laga ash toh enika mihin kuri kena hali kena moi etu khilaise. Enika khilaile bhal hobo nishina moi laga mon te aha pra moi enika khila piche te tai etia toh etu pet bikha toh jai khotom hoise. Aro morning te toh bhal pra uthise. Etu nishina na ami khan ke Isor pra khilabole hoile bi, lagabole hoile bi, aro ki hoile bi ami khan ke etu wisdom knowledge di. Etu karne ami khan bi Isor logote etu Bible bi puribi, etu Proverbs chapter 2:1 pra last tak ami khan enika purise koile toh tate ami khan ke ama baba pra nokoi dia laga wisdom knowledge khan bi ami, apni suku pra nadikha Prabhu Jisu pra ami khan ke etu wisdom knowledge toh di. Etu karne ami khan hodai din Isor logote wisdom knowledge etu mangi kena prarthana nokurise koile toh chutu bacha sabole toh time ektai ase. Kam sob chari kena etu chutu bacha toh loss nokuribole, murabole nidibole karne ami khan pra Isor logote bishi takhan nimite tai khan sabole karne Isor bisari kena hodai long life karne ami khan ke Isor toh log kuri aro Isor pra ami khan tai laga bacha ase koi kena jane aro ami khan laga baba toh Isor ase enika ami khan pra tai ke hope kuri. Etu pra hope kuribole aro biswas kuribole toh ami khan laga kam ase aro tai kam kuri dibole toh Isor ase. Etu pra hodai din ami khan laga life te bacha chutu etu pet te thaka time pra tai class puria, class 5, 6 tak toh ami khan pra ekdam mon di kena saile takhan eko dukh dikdar nathaki na enika dangor hoi jai. Etu pra ami khan first time te toh, first bacha sa time te toh bishi experience toh nathaki. Etu pra apni khan bi Isor logote moi nishina hodai din Isor logote prarthana kuri kena wisdom knowledge mangibi. Aro moi ekta experience kura toh, chutu bacha enika hoi kena moi first time ase, dudh khilabole bi experience nai, enika hua time te tai etia toh pet toh, latrine toh tight hoi kena tai latrine najai kena enika 3 days enika hoi kena bishi kandi thakise. Enika kandi kena etia toh tai laga gas pra enika muribo nishina enika hua time te ami Isor logote prarthana kurise. Moi etu bacha dudh bhal pra nikhilai kena, eni powder dudh etu pra hi khilai kena, tai laga pet nari enika bia hoi kena tai muri dia toh moi kiman bi pagla manu ekta ase koi kena na, pagli ekta ase koi kena moi Isor logote pap confess kuri kena Isor logote bishi prarthana kurise aru moi tai ke wisdom knowledge mangi kena prarthana kurise. Etu time te etia toh eni neighbor khan jama kura khan pra bi etu bed najai kena enika moribo nishina hua toh etu bacha toh nabachabo hula enika sob pra enika koi. Hoile bi moi Isor logote etu bacha moribole nidibi. Kile mane moi etu bacha toh apni laga kam kura time te, apni laga ministry te thaka time te pa bacha ase. Ki hoile bi enika temptation alag alag ahile bi moribole nidibi koi kena Isor logote bishi prarthana kurise. Etu time te ami ke etu Lifebuoy sabon etu toh moi ke yad ahise. Hoile bi moi etu uncle ekta logote tai morile bi ki hoile bi, kiba te gari toh bisari kena anibi, moi bacha toh hospital te loi jabo enika koa time te. Etu time te toh moikhan Longleng te iman gari toh napai, hire jabole bi etu time te moikhan laga gari bi nai. Etu pra uncle toh jai kena doctor logote chutu bacha ekta enika bimar ase, etu pra kinaka hoile bhal hobo na enika koa time te yate anile bi etu bed naja laga kam toh etu Lifebuoy sabon etu halibole ase. Etu pra etu Lifebuoy sabon etu loi jabi, jai kena enika kiba te chilimchi te warm laga pani te enika bijai kena syringe pra tani kena etia toh etu laga pani etu pokor te hali dibi enika koa time te Isor pra moi bhabna nishina aro doctor pra bi enika koi dia toh kiman bi bhal ase na koi kena moi etu sabon pani pra enika pokor te pathai pathai kena Isor logote bishi prarthana kurise. Etu time te tai toh posna posna ulai kena moribo nishina kandi thaka toh sob etu bed toh jai kena etu piche te moi laga bacha toh jinda hoise. Etu khan sob experience etu bhabna kuria time te baba nathaki kena moi chukri bacha ekta pra kinaka etu bacha khan moi bachai dise enika bishi etia bhabna kurile bishi asurit lage. Etu pra apni khan toh eki logote baba bi thaki kena mon dangor hoi kena thaki, moi toh moi ekla enika mon dukh te he hodai din enika chukri ekta pra chutu bacha ekta dangor hobole toh bishi dikdar ekta ase. Hoile bi etu Isor laga wisdom knowledge pra he moi etu bacha takhan charjun bi dangor hoise. Etu pra apni khan bacha duita thaka aro ekta thaka aro tinta thaka, bed te ekta first time thaka, etu khan apni khan pra enika bishi etu bhabna kuri kena Isor logote prarthana kuri kena tai laga wisdom knowledge pra etu bacha khan toh sabi. Aro etia toh bosti te hoile bi, town te hoile bi, etia toh gari toh available ase. Kun nijor laga gari nathakile bi neighbor khan laga thaki ase, ghor manu khan laga thaki ase, etu khan laga loi kena joldi jai kena nijor laga wisdom knowledge pra napungchi kena thakile toh hospital te loi jai kena bacha ekta bi loss nakuri kena Isor logote prarthana kuri kena bacha khan toh bachai lobi de koi kena moi chutu bacha dangor hobole experience nohua khan logote etu koi di ase. Kiman jon pra hunise etu apni laga bacha pra bacha enika chutu bacha bukhi kena aro enika mon dukh te thakia khan logote etu video toh share kuribi. Bishi toh experience apni khan hi bishi hobo, hoile bi moi ki Isor laga wisdom knowledge pra moi laga chukri khan bachai dia, moi laga bacha khan etu chutu time te kinaka Isor pra moi ke mon te yad ahise, etu dawai pani pra moi enika dangor hoi dia laga etu koi di ase. Kiman jon pra hunise apni khan sob ke Isor pra asis kuribi. Apni khan next video te log kuribo de. Thank you. Bye bye.